saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũmũnthĩ twĩ matukũ 12 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2024, nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũtalany'a mĩlatĩ ya ũthũkũmi wake ayenda nthũ syake sya kĩũteti sieke kũlikĩĩla ũthũkũmi wake. Komishona kauntinĩ ya Kitui kwasya vai ũng'ei ũnakũsĩĩwa mũtianinĩ wa KCSE Kitui ũseseei wa ĩũlũ ũyĩendeea. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Mugaa kwasya nũlikĩle waki wa silanga wa Thwake na nĩũkũĩkĩĩthya nĩwathela. Na mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 26 kũsiĩĩwa volisi Embu owaa mũka wake na mũndũũme ũngĩ aivikw'a kotinĩ kwa kũvukya mwaitũ wa ũkũũ wa myaka 73. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩkũetea maũvoo nĩtetheanĩsye nake Teresia Mwende, ĩndĩ ti Sharon Ndinda. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwasyenda nthũ syake sya ũteti sieke kũmũlikĩĩla ũthũkũminĩ wake. Aineena sivitalĩnĩ wa Mwala Level 4 ĩtina wa kũvingũa nyũmba ya kũkũna visa X-ray na ultrasound sivitalĩnĩ ũsu, nĩwatalany'a ĩmwe ya mĩlatĩ ya maendeeo mũvĩanĩ wa ũiiti ĩla silikalĩ yake ĩtwaĩĩsye. Nake mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Francis Mwangangi aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa kĩsese kya ũiiti kya Kyamũtũi wodinĩ ya Makutano Mwala, nĩwenda silikalĩ ya katĩ yongelange ilovia sya silikalĩ sya kaunti na ĩyosa na ũito vata wa kũkwatĩlĩĩla silikalĩ sya mũtiũũko nĩ kana ene nthĩ makwate maendeeo mbeange. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti mbeange. Ultrasound ward in the name of the Father. Aineena nthĩnĩ wa ndamũka ĩla watwaĩsye nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mwala, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwasyenda nthũ syake sya kĩũteti kũeka ũlikĩla ũthũkũmi wake. Aiweta kana vena kĩmena kingĩ kĩendee na ũlika nthĩnĩ wa maũndũ ala ũendee na kwĩka, na mũno mũno ma kwaĩlya ũiiti, kũĩkĩĩthya mwene nthĩ kana nĩweka ũvinyĩĩka na ĩkũkĩlangya iwango sya ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Kĩneene kingĩ, mĩnuka mbingĩ ya andũ, we are not interested. Nĩwetwa ndaweteka. Amwe nĩ kĩume kwĩw'a mainesĩ kana Wavinya no ambĩsye kwaka sivitalĩ nene tesi. Nĩkyo mawĩa ma meyumĩtye mbesa ningake sivitalĩ mũingo. Nĩendee na kũolanga maũndũ amwe no nĩtatĩte mbaitũ. Vala neethĩie health yĩ, andũ mayenda ũneena ũw'o, ti vo. Ngavana Wavinya aendeea kũweta kana kũvika oyu nĩwakĩte mbee wa masivitalĩ 20 ma kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o, na ve o mĩvango ĩngĩ ĩendee ya kũkĩlangya na kwaĩlya masivitalĩ ala angĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainathi kũndũ kũasa kũkwata ũiiti, na nĩvatonyeka kethĩwa imenwa maũndũ ta aya kwĩthĩwa ala ũendee na kwĩka mataoneka kauntinĩ ya Masakũ. Sivitalĩ ĩngĩ level 4 nĩmwakie masini. Nĩkĩ? Nĩ kenda ĩno ndĩkaitavĩwe mũno. Na maũũ ala makaitawa angĩ masini, masini we are going to specialize na nini maũũ angĩ. Ũkethĩa andũ ala, there are some people we can send to masini for the treatment ĩla tũtanengane va. Kwoou, isu syonthe nĩtũendee na ũvanga, na nĩmwĩw'e nakĩte masivitalĩ 20 kuma natw'ĩka ngavana. 20 of them. Vaa Masakũ, ve syĩndũ mbingĩ tũendee na ĩka. Ĩla sivitalĩ namwĩie waka, ĩla level 6, ta Kenyatta National Hospital, nĩyumie foundation. Masakũ, already nĩyĩendee. Andũ makwa namwĩie kena maitwawa va Kenyatta. Ũũ wongelwa vinya nĩ mũnini wa ngavana ũyũ, Francis Mwangangi. Mwangangi ayenda atongoi onthe ala anyuve kwĩyumĩlya na kũneenea ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũko, no kana syongelangwe, naw'o ũthũkũmi kũendeea na kwongelekanga. Ĩngĩ Mwangangi aiweta kana vai nthĩ ona ĩmwe yĩsa ũkwata maendeeo ethĩwa silikalĩ sya mĩtiũko nĩsiendeea na ũvinyĩanĩw'a na kũthimĩwa ũthũkũmi wayo, kwĩthĩwa nĩsyo ivikĩaa ũtalo mũnene wa mwene nthĩ. Ve atongoi tatũmie ilovi na serikali yaitũ ĩla Ngai ũnatũnengie, na nĩĩkwatya serikali syonthe, o na ĩ ya Masakũ, nĩnengetwe no Ngai. Tiw'o twĩenda ũmea ĩ, tafadhali mũyongele mbesa ila syĩkũka katika counties, nĩ kana wĩsĩthĩa gavana ũngama vaa nũkwasya nũkũnĩte miradi 200. Nũndũ ũkaatĩĩa miradi ĩ mbingĩ ndakũnĩte na mbesa ila syumĩte Ilovi. Nũndũ nĩ mbesa nini, Na nĩkothaa ũselewa mũno kuma Ilovi. Ta yu ena karibu tũkĩte ũkwata mwaka wa mwai wa kana, mbesa isu itoka. Na iliali nĩwaĩlĩte kũete ndawa vaa. Iliali athũkũmi ala menye na ala angĩ nĩtaĩlĩte kũĩwa mĩsaala, na tiyaselewa sua nomwe. Nĩtĩenda ĩw'a kĩla mũndũ tasakũie aineenea devolution, nũndũ devolution vai nthĩ duniani ona ĩmwe yaa kwĩana ĩkatw'ĩka nthĩ mbendeeu tĩtaendete katika devolution ĩĩ twĩ nayo. Kwoou tavyai atongoi onthe ala tĩsakũĩte kwa ndaĩa maneene devolution ii, masukume devolution ii, na mũno mũno ayũmbe maitũ, nũndũ budget yendaa National Assembly. Kumana na kĩĩ, nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na ũneena ũw'o ĩũlũ wa maũndũ ala mekĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, aithana kana we nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkĩte akeyumĩlya kũmũtetea na kũmũkwata mbau asyoke ĩngĩ kĩvĩlanĩ. Kũvika vu andũ maitũ, under very difficult circumstances, ngavana ũũ nũthũkũmĩte kana ndathũkũmĩte? Tĩneene ũw'o kĩla teew'a na kĩla twonete. Nũthũkũmĩte kana ndathũkũmĩte? Kyaw'o kya andũ aima? Kyaw'o kya andũ aima? Nĩ mũmini? Nũthũkũmĩte? Na ndwĩsĩ ve ũndũ ũngĩ andũ ithyĩ ma weũ tyo mwĩsĩte kungĩte. Ithyĩ taisye twĩ na ngavana myaka 10. Ti sawa sawa? Na ĩĩ yũkĩte 2027 ngavana ndũkapai campaign manager nũndũ ninye. I'm the one. Na nũndũ wa interest ya andũ aa, tĩkwate ngavana tĩmũtũnge, na tĩenda tĩmũtũnge na 99%. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, mwalany'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Mbikĩa vau, vai kĩko o na kĩmwe kya ũng'ei wa mũtiani ũla wĩendee wa KCSE kĩnakũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui. Ũũ nĩ kwĩanana na County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto, ũla waweta ũũ kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa ĩkũmbĩ ya mĩtiani ya mũthya wa mwaka ũũ kĩlio mbungenĩ kya Kitui West. Ruto aineena na aandĩki ma maũvoo e mwamba na director wa kĩsomo Kitui nĩwaweta kana iwango sya ũseseĩ masukulunĩ ala me mĩvakanĩ ya Kitui nĩ sya kĩwango kya ĩũlũ, na amanyĩw'a vamwe na alimũ ala maendeesye mĩtiani me ũsũvĩonĩ mũnene wa maovisaa ma mũuo. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwakũsĩĩwa kũvingũwa kwa ĩsangĩ ya mathangũ ma mũtiani ĩla yĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala etambanĩtye na director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui na maovisa angĩ ma ũseseĩ. Aineena na aandĩki ma maũvoo, County Commissioner ũũ nĩwaweta kana ĩseso ya mũtiani vaa kauntinĩ ya Kitui yĩendee nesa na vai kĩko o na kĩmwe kya ũng'ei wa mũtiani kĩnavikĩa na kũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui kana mũtiani ũyũ kũvĩngĩĩswa nĩ mbua ĩla ĩendee na kua vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kitui now is witnessing what we call the onset of rains, and it has not affected the exams. The rains and the flooding has not reached any alarming state to an extent it affects the exams. But if need be, we shall also raise support from the Ministry of Education, that is NEC headquarters, to support us with a better transport facility like helicopters. We've gotten any report of exam malpractices, irregularities, and sometimes we call it monkey business. We lack the same because our center managers, they acted professionally, even the security officers. County Commissioner ũũ nĩwaweta kana maovisa ma ũseseĩ nĩmambĩtwe isionĩ syonthe vaa kauntinĩ ya Kitui na kũla mũtiani ũũ ũendee, no kana kũsesea alimũ na amanyĩw'a ala matwaĩĩsye mũtiani, na mũno masukulu ala mathengeanĩe na mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na Tana River, kũla kũkũsĩtwe ngusanĩsyo sya mĩvaka na kwĩta ũvũngũlũ wa mũuo, no kana ĩseso yĩĩ yĩtwaiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. On the Kitui Tana River border, we do not have issues at the moment, but we are extra vigilant, and the police is doing a very good job there in the process of maintaining law and order and protecting life and property. All the way from Mwingi, Ngomeni to Mutha, we have never experienced this peace. It is calm and there is tranquility. Nake director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Isaac Khalif, nĩwaweta kana amanyĩw'a 26,501 nĩmo makwĩkalĩla mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũũ vaa kauntinĩ ya Kitui. Vala waumbũla kana amanyĩw'a elĩ kuma Mwingi ya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui maendee na kwĩka mũtiani woo nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mwingi Level 4, o tondũ ũkũelesya. Kitui, it is going on very well. 26,501 candidates are taking KCSE. KPSEA ended very well, and the KCSE is also going on smoothly without much challenges. There were some few hardship cases where exam had to be accessed using examination officers from Kenya National Exam Council, and that has been done quick and efficiently. In Kitui, Mwingi Central, there are some two candidates in Mwingi Level 4 Hospital. They have been access exam and they're going on very well. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Mugaa nĩwalũlũmĩĩlya nũnalikĩile nthĩnĩ kĩlingisi kĩla kĩkumbĩlĩte waki wa silanga wa Thwake na nũkũĩkĩĩthya nĩwathela vyũ phase ya mbee tũivikĩa mwainĩ wa thanthatũ mwaka ũkĩte. Mugaa nĩwalũlũmĩĩlya mathĩna maingĩ ma silanga ũũ nĩ budget ya waki na contractor mũnene kũlea kwĩanĩwa nĩ lato ya ũthũkũmi. Ateo nũnalikĩile katĩ na kũkũna vasi mathĩna aa na eĩthĩwa asyaĩĩsye kwa vakuvĩ mũno mũlati ũũ kũminũkĩlya vyũ no kana kũmauna ekali ma Ũkamba. Benjamin Mwaka ena maũvoo mbeange. Minista mweũ mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Mugaa nĩwathana kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte kũminũkĩlya kwa silanga mũnene wa Thwake kũya kauntinĩ ya Makueni. Aiweta we mwene ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ma Thwake. Kwĩanana na Mugaa nĩ kana mathĩna ma Thwake nĩ kũalyũka kwa plan ya waki wa silanga ũũ, na ĩndĩ budget ĩla yĩthĩĩtwe ĩteũvika mũlatinĩ ũũ na kũtuma waki wa silanga ũikwama vyũ. The main challenge in Thwake was that there was a design change along the way. This project was the height of the dam, of the actual embankment, that's what we call the dam, was designed at 77 meters. But the dams experts, these are the people who look at the safety of dams all over the world, and also to increase storage of water, impoundment, advised it to be raised by 3 meters. So imagine it is almost 1.5 kilometer long wall. I think one of you should visit and have a look at that wall, raising it by 3 meters from 77 to 80 point, I think, 5. It was 77.5 to 80.5. The main challenge was funding. Because of those, there was a requirement to have saddle dams along it, on the sides. You see, if you impound water here and you have increased the height, because of the nature of the setup, water is bound to spill from that side, the sides. So we call them saddle dams. That also became in as a variation. At the time of tendering, the geological survey at the foundation, at the river bed, during construction, they encountered very weak soils. So also that necessitated another variation. We call them variations in engineering. And also, this project has been ongoing from 2017 to 2024. They are what we call cost variations. Because of inflation, COVID came, wars started, so the cost of materials has gone up. Kwĩanana na silikalĩ, nĩ kana ũũ nĩ mũvango wa maendeeo ũla no nginya ũminũkĩlw'e nĩ silikalĩ ya President William Ruto, vala mũvĩa ũũ wa kĩw'ũ ũweta ve na vaita mũnene nthĩnĩ wa kũminũkĩlw'a kwa mũlati ũũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Thwake Dam is one of this administration's flagship projects, and His Excellency the President is very keen on its completion. And I think in less than one month I was in Thwake, at Thwake, trying to unlock that deadlock. Syumwa ilĩ mbĩtu nũnatwaĩĩsye ũneenany'a na mwene kandalasi silanganĩ ũũ, vamwe na vengi nene ila syũngamĩte ngalĩko ya ilovia no kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwasyokewa na waendeea vate kũũngama. We have engaged African Development Bank. These are the actual funding partners. I was with them when I traveled to meet them, and that is our key agenda. We have raised a memo, a cabinet memorandum on the same to enable us unlock that funding challenge from ADB. I've engaged ADB, so your problem on funding, I'm looking forward in the next 2 or 3 months, will be unlocked. And I actually met that contractor and the consultant here in the office last 3 weeks ago. Challenge was funding. And I've involved African Development Bank. We have raised a cabinet memorandum on the same, waiting to be discussed. And we are looking forward to completing that dam by mid next year. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana volisi kauntinĩ ya Embu nĩmaendeea na kũsiĩĩa mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 26, ũla ũnũĩkwatĩwa kwĩthĩwa owaie mũka wake wa ũkũũ wa myaka 24. Mũndũũme ũũ ũla umĩte Mbeere ya ĩtheo ekwatĩwa kwĩthĩwa owaie mũka wake ũla nĩ inyia wa twana twake twĩlĩ twa ũkũũ wa myaka 9 na myaka 5 tũmũsyaĩĩsye. Kũngĩ nĩ kana mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 45 kuma Ndagani, Chuka, Igamba Ng'ombe nũvikĩĩsw'e kotinĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kwĩsilĩlwa kũvukya mwaitũ wa ũkũũ wa myaka 73. Mwĩsilĩlwa ũũ kwa ĩsyĩtwa James Mũtembei nĩwaleana na kwĩka kĩko kĩu na alekwa na mbondi ya ngili 300. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Fungua tu. Ĩtu ya kyeva, wia na kĩmako nĩyekũmbĩla ũtũi wa Ĩravari Mbeere ya ĩtheo kauntinĩ ya Embu, kavindanĩ kala mwanake ũmwe wĩna ũkũũ wa myaka 26 ũmũtemangie mũka wake wa myaka 24 na kũmũaa syana syoo isyaĩĩsye kĩko kĩĩ kĩikĩtĩka. Huyu ni brother yangu. Ni mimi mkuu kumliko. Leo asubuhi nilipata ripoti ya kwamba ameua bibi yake, na ni yeye mwenyewe alikuja mpaka kwangu akiwa ameshika panga. Kupanda kuconfirm, nikapata ni ukweli, ameshamuua. Kwa sasa sikuwa nimesikia vurugu yoyote, juu hata mimi ndio nilistuka. Alikata bibi yake, mfanyikazi, mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekatwa mkono na shingo na vidole. Stephen Nyaga, na ũla nĩ mwana-a-inyia wa mwĩsilĩlw'a, etũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũema kũmwosea ĩtambya mwĩsilĩlw'a, o na ĩtina wa kwĩtha anakũnĩte livoti kauta ĩũlũ wa syĩko sya ũsangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩw'a nĩ mwĩsilĩlw'a ũyũ. Mimi nishawahi piga ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga za bangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yoyote walichukua. Kwĩanana na Njerũ Magara, na ũla nĩ mũtũi woo, nĩ kana mwĩsilĩlw'a ũyũ wa ũaani anaĩ na mathĩna ma kĩlĩko ĩtina wa kũekana na viasala wake wa ũthoosya mũgũka na ambĩĩa kwĩkala mũsyĩ. Mwendo kama wa saa 12 hivi, tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Alafu bibi yangu akiwa hapo chini kwa shamba, akaona Vudi akikimbizana yule mfanyikazi wake wa nyumbani. Alafu kitambo tukapanda juu. Kupanda kwake, tukakuta ameua bibi yake kwa kumkatakata na panga. Uhusiano wa Vudi wa wanakijiji haukuwa mbaya, na alikuwa mtu mzuri kwa jamii. Hata wakati wa siasa alikuwa bodyguard wa mheshimiwa wa Mbeere South. Lakini miezi 2 iliyopita alipata na ugonjwa kidogo, kama alikuwa akitaka kutokwa na wazimu, ndio akashikwa akapelekwa hospitali. Alipotoka hospitali akarudi hapa nyumbani, akaacha kazi yake ya miraa na akawa anakaa hapa nyumbani na bila shida yoyote. Na hakuwa akionekana kama ako na shida. Kũngĩ nakw'o, mũndũũme wa myaka 45 kuma kĩsionĩ kya Ndagani, Chuka Igamba Ng'ombe, na ũla evikĩtw'e kotinĩ wa Chuka, aikonanw'a na kũmũvukya mwaitũ ũmwe wa myaka 73 kuma Tharaka Nithi, nĩwaleana na mavĩtyo aya na kũlekw'a na mbodi ya silingi ngili 300. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV kwa kũendeea kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Vilingi wa Maũvoo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũestablish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent nayo ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩndĩ na ũkũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma amemba ma ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ mũnini wa mũtongoi wa kyama kĩu Abdul Samad Nasir aĩkĩĩthye ũtheu na umĩlu nthĩnĩ wa kula ila ikaendeea matukũ 27 mwai ũũ wa 11 sya ũtongoi wa kyama kĩĩ ndũanĩ. Amemba aa maikwata mbau MCA wa Tudor Tobias Samba, ũla ũnũũmantha kĩvĩla kya mwene kĩvĩla, nĩmaasya nĩmeyũmbanĩsye ũsakũani ũũ, ĩndĩ mayĩĩtĩkĩla ũvathũlo o na ũmwe. Angelina Musee ena maũvoo mbeange. Amemba ma kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ Tobias Samba, na ũla waĩ MCA wa tene wadinĩ ya Tudor, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũmwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩmakũlya ũsakũani ũla ũkĩte wa atongoi ma isionĩ ũkatwaĩwa kwa wĩthĩanu na ũmĩlu nĩ kana kyama kĩĩ kũkwata ũtongoi mbya kwa kĩla makwete kana ũsakũani wa mũthya wa kyama kĩĩ watwaiwe mwakanĩ wa 2013. ODM, the last time ODM ilifanya uchaguzi ni 2013. Na 2013 wamekaa kwa ofisi mpaka wanadhani sasa ofisi ni zao. Na kuna sababu tumefurahi tulipoona kwamba chama imesema kutakuwa na uchaguzi for the first time. Kuna watu wamekaa kwa ofisi mpaka wanadhani ni right yao kukuwa katika uongozi. Equally the same, inaweza kuwa ni right yao, lakini ile chama yenye inakuza na inaandaa uchaguzi kwa kila mara, that is a vibrant party and a live party. Sasa sisi kama Team Fresh tumejitokeza wazi, na hapa kuna kila mtu, tuko na women leader hapa, tuko na youth leader hapa, tuko na chairman, tuko na secretary general. Tumeamua kwamba tunataka kwenda kupambana. Nĩmakũlya ngavana wa kaunti ya Mombasa na ũla nĩ katĩ wa anini ma mũtongoi wa kyama kĩĩ kũĩkĩĩthya kana ũsakũani ũũ na ũla ũvanĩte kũtwaiwa mwainĩ ũũ wa 11 nĩwavikĩie kũtwaiwa na aki. Na ODM ya Mombasa huwa kuna fear of the unknown, kwamba list imetengenezwa, kuna watu wa nani, watu wa nani. Sisi tunataka kuambia gavana, hatupigani na gavana, hakuna mtu anapinga gavana. Gavana ni deputy party leader wetu na tunamheshimu vile vile, tunaheshimu Wanga na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunaheshimu wote mpaka Anyang' Nyong'o, lakini tunataka kura za Mombasa ziwe za haki. For the first time we are facing them, sababu huwa kuna notion kwamba we cannot face them. No, we are going to face them na tunafika nao mpaka mwisho. Tuko na three deputy party leaders na tuko na acting party leader ambaye ni Professor Anyang' Nyong'o akisaidiwa na Simba Arati, akisaidiwa na Abdulswamad Salif Nasir ambaye ni gavana wetu, tunampenda, tunamheshimu na heshima kubwa. Tulitunukiwa kama watu wa Mombasa kupewa cheo hicho, na tunataka achukue hilo jukumu kama kiongozi 001, ili uchaguzi utakapofanyika, ufanyike kwa haki, ili iwe ni mfano kwa kaunti zingine za Kenya. Kwa hivyo uchaguzi wa Mombasa ukiwa uko safe, ODM Kenya nzima iko safe. Kwa hivyo jukumu liko kwa gavana wetu Abdulswamad aweze kuunganisha wanachama wetu wa Mombasa. Kwa hivyo twakuomba Abdulswamad, hili jambo ulitukulie na uzito na utupe hii nafasi tarehe 27 sisi tufanye, maanake tuko tayari. Hata tukiambiwa ni leo, sisi tuko tayari kwa hii nafasi. Mimi ni mwana ODM damu, hata ukinifanya hivi badala ya kutoka nani, natoka damu ya ODM. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Abdulswamad, tupe hii nafasi na sisi tuipate tarehe 27, tupige kura, tuko tayari. Wana ODM? Ĩngĩ nĩmakũlya ũsakũani ũũ wĩthĩwe wa kũsindana vandũ va kũsakũa ndongoi maovisinĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩkwakwatĩkana ndongoi ila syaĩlĩte na ila ikũvikĩĩa kũtoeesya kyama kĩĩ na mbee. Uongozi mpya kila wakati. Kwa hivyo ndio maana tunasema hatupigani na wale ambao wako. Wamefanya majukumu yao, tunawaheshimu, lakini imefika wakati pia wao, kwa sababu wameserve katika nyadhifa mbalimbali kwa muda ambao umetosha, they are eligible to ascend to a higher office ambayo sio county office, ili new fresh, new blood iingie katika county na iweze kuziba zile mianya ambayo vyama vingine vimetumia mpaka chama chetu kimeanza kulose umaarufu katika kaunti ya Mombasa. Nashukuru sana kwa hii chama ya ODM kwa kututambua sisi kama wamama wa Mombasa. Kwa hivyo wamama mjitokeze kwa wingi, muweze kujinyakulia zile nafasi ziko kwa ODM, kwa sababu wameamua kututambua sisi kama wamama. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwatũla mũtĩ maloli ala methĩĩtwe maitava kĩthangathĩ isionĩ sya Mũthesya, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta maloli asu methĩĩtwe mayananga lelũ wa kuma Mĩlaanĩ Makutano kũthi Ndalani. Aineenea isionĩ sya Kĩkũle, Mũthesya, Masinga, Mwalyo nĩweenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti alikĩle katĩ na kũneenea ũtavi wa kĩthangathĩ isionĩ isu. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti mbeange. Aineenea isionĩ sya Kĩkũle, Mũthesya, Masinga, mũyumbe Mwalyo nĩwaweta lelũ ũũ wa Mĩlaanĩ kũthi Makutano nginya isionĩ sya Ndalani ta wĩthĩĩtwe ũyanangwa mũno nĩ maloli ma ũkua mũthanga. Aiweta ve na vata wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩlikĩlĩĩle na kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ wa maloli. Maloli ma mũthanga nĩ ũndũ makinyie, o ta aseũvya mayũka, nĩw'o maitavĩte. Ĩla valavala ĩtw'ĩka mũtutu, mwona ta mũkekana nayo ata? Ve ũndũ ũngĩ tũkeka nayo? Iko kipi, iko kipi kapatika? Nimwambie ũvatana myaka nĩyavika 30 mũivatana kĩanaya, na no kĩkuĩtwe. Yu tooka tikavingawa nĩ maloli o vaa nzĩanĩ, mokĩte ũkukua kĩthanga. Na bado Ilovi no ĩnaakwa. Kwoou no lazima kĩthanga kĩkekana. Kĩkakua. Aya, ũsĩ no ũnaendeea na kũkua kĩthangathĩ kuma ĩũlũ, no we, no kĩendee na ũka. Yu kwoou ve na thĩna. Yu no lazima tũkwekala nthĩ ta andũ. Tĩkasũanĩa mbesa syuma va, tũseũvye valavala ĩno ĩtw'ĩke ya lami. O ta ũu Mwalyo nĩwenda ndongoi kũkwatĩanĩa no kana kũtetheanĩsya kwĩkĩa lelũ ũyũ lami kwa kwĩtha weekĩwa maramu wĩthĩĩtwe ũyanangwa nĩ maloli aya. Yu kĩla kĩtonya valavala ĩno, eka lami, ndiona ve kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ tũvesa tũla tũnengawa twa KeRRA nĩ tũnini, wanewa milioni 9, ve kĩndũ wĩkĩa, ona maramu kotonya. No ũnenganie ngalĩ ta 40 kana 50 sya maramu. Nao maramu mauĩwa, maitw'ĩka o mũthanga ĩngĩ, na maitw'ĩka o ndondo. Yu vaa no vamanthĩiwe nzĩa ĩngĩ, nzĩa ĩngĩ tofauti kwĩ ĩsu. Ngalĩkonĩ yake, mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya NGCDF kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Masinga, Josephat Mũtũnga Mũtĩsya, nĩwaumbũla no mekũendeea na ũtwaĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o ĩla ĩtethaw'a nĩ kĩnandũ kĩu kya NGCDF. NGCDF nĩ 2.5% ya the national government funding, na twĩkaa projects in the security sector, nĩtwakaa police station kana related facilities, na ofisi sya interior and the national government, ta ofisi wa sub chief, kana wa chief, kana wa DO, kana wa DC, na related facilities and infrastructure, na masukulu, both secondary and primary schools and also universities or tertiary colleges. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Airport Isinga kũya Kangundo ya Katĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũtũngĩĩa taa wa kũmulĩka ũtukũ ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ no kana kũola ũvungũlu wa mũuo. Aa metĩta kana syũma ila syĩkĩĩtwe ũtee wa lelũ kĩsionĩ kĩĩ siendee na ũng'ewa, syĩko ila itwaĩĩaw'a masaa ma ũtukũ na kũete mũisyo kwĩ atũmĩi ma lelũ ũũ. Ĩngĩ nĩmenda maovisaa ma ũsesei kuma Kangundo kwongela kĩthito kya mĩsako ya ũtukũ nĩ kana kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya wanangĩko na ũng'ei wa syũma ii. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Atũmĩi ma lelũ ũyũ na ene nthĩ vamwe na atũi maelesya kana ve na mũisyo mũnene yĩla ngalĩ syalulutĩka, kwĩthĩwa syũma ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ syĩ ũtee wa lelũ syĩendee na ũthaw'a, na imwe kũtiwa ivalũkĩte na ingĩ kũkua, kwĩthĩwa ve na wanango mwingĩ ũtwaĩwe masaa ma ũtukũ. Syũma ii syĩsiĩĩte lelũ nĩsiendee na kũkua. Vala siendee na kũywa masaa ma ũtukũ, nĩasya nyie kĩla ndonya kũkũlya, nĩndonya kũkũlya ene malelũ, ala maseũvasya malelũ, ketha nĩvatonyeka, vandũ va kwĩkĩa syũma ii nati, makavĩvĩĩasya, ũkethwa nĩsyetha syĩ permanent, nũndũ wasisya kĩla kĩkete kumw'a vaa nthĩnĩ wa syũma ii nĩ nati, ila ikete kũthi kũseũvasya syĩndũ ta makasya. Nĩasya wasisya syũma ii niitethasya mũno vyũ. Yĩla ngalĩ yalea lelũ, nĩtũngĩĩawa ĩngĩ ĩkasyoka o lelũ. Nĩasya kyumwa kĩthelu, ve loli yĩnang'okeile vaya nũndũ wa kwanangĩka kwa syũma ii, yĩnang'oka yĩnathi mbaka kũya, na keka syũma isu inaĩ o ndũmu. Ũu ndwĩthwa ũnaaĩkĩka, na vaa vaiĩthwa vanaaĩkĩka mbanga. Kĩĩ maweta kyothothewe vanene nĩ kwĩthĩwa vate na taa wa kũmulĩka masaanĩ ma wĩoo, na ũla wĩ vaa wĩ na myaka mingĩ ũteũthũkũma, maweta kana nĩw'o ũetae kĩvindu kingĩ na nzangili kwosa mwanya na kũlika kwananga syũma ithi kana kũithasya. Ĩla wĩ mbwaa vaa nũndũ wa taa ii sitakana, nũndũ twekĩiwe taa ii syonthe kuma vaaya, ii syonthe mulika mwisi mpaka vaaya ĩtheo, syonthe vai kĩndũ kyakana. Nũndũ ũkwona ona waya ii sya sitima syakwangiwe nũndũ wa ũng'ei ũla wĩ mbwaa vaa airport. Keka taa ũũ wakana ũng'ei ũũ ũyĩthĩwa vaa. Wasisya ĩtaa yĩĩ yĩ vava ya security nĩyavoie na yĩyakana, nayo ndiũkũlya county government nũndũ wa security, tafadhali matũngĩĩe ĩtaa yĩu nũndũ wa kwĩthĩwa no methĩwa maikĩa mona ve kyeni. Nĩnatatie ũkũnĩa ũla wa MCA wa Kangundo, Bwana Mitaa, ambĩa nĩmeka follow up. Na after that, nĩnasyokie ĩngĩ neetwa ovisinĩ wa MCA. No ndyakwata mũndũ. Ĩngĩ mayenda voswe matambya metu kwa ala methĩwa maitwaĩsya syĩko ithi masaanĩ ma ũtukũ. Maenda maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya kana ve na ũsesei mwĩanu na kũtwaĩĩsya mĩsako masaanĩ ma wĩoo. Nũndũ wĩoo atũi ala me kĩsionĩ kĩĩ nĩmew'aa nzangili ila syĩthasya syũma ithi. Ateo ĩtina wa kũna livoti kwĩ maovisa ma volisi vau matambya mosawa, namo maina ũtonyi wa ũkwata nzangili ila sitwaĩĩasya syĩko ithi. Nĩtwĩthĩĩtwe na problem ya andũ maikũnĩwa ngeta vaa, kana maikwatwa, ũkethĩa twĩw'a mauĩte mbu vaa laminĩ nũndũ wa junction ĩno ĩ vaa. Sasa mũsimu ũũ tũendete wa Christmas, vala andũ aingĩ vu junction ya airport maitheea mathi Kĩlalanĩ, vethĩawa vena kĩvindu kingĩ mũno. Silikalĩ yitũ ya security nĩndonya kũkũlya mekalaa maitembea masaa kũthi na ala angĩ mũthenya na ũtukũ kũsisya syĩndũ ithi. Na nengĩ na nĩndonya kũkũlya o namo ene kĩsio ala me vaa vakuvĩ, yĩla meew'a syĩndũ sya mũthemba ũyũ ũtukũ, o yĩla makomete, nĩmaĩle kũkũna simũ, makoka andũ asu makasiw'a. Maofisa aa ma volisi mekalaa vaa junction ya airport. Methĩĩtwe vuvu, maamũkaa vu kĩla kwakya na maumaa vuvu ya mawĩoonĩ. Na ngalĩ mbingĩ syaekie kũthi Kangundo, nũndũ ikilasi syakuana na iendete Kangundo syavikĩsya vuvu sya matatũ syumĩte Tala iendete Kangundo, iasya nitiaa mbesa, na mbesa isu isyo matendaa ũkaũtia vu kwa asikalĩ asu. Kwoou nĩtũkũlya mũvĩa wa ĩsalũ ũke wĩke investigation, ũmanye kyaũ kĩendee nthĩnĩ wa junction ĩsu. O na atwai ma tũmota ala maũngamaa kĩsionĩ kĩĩ masaanĩ ma wĩoo maweta kana maĩthĩwa na ũsesei nĩ kĩvindu kingĩ, na ve waĩlu mamanthĩwe ũsũngĩo wa kũtũa. O na aitũ ala ma bodaboda, ala makuĩawa stage ĩno, o namo nĩmethwaa o na wia, nũndũ wa kwĩthĩwa o na itũkĩte o na bodaboda vaa, tũtonya ũmanya wĩkuo nũla ũkwĩthĩa, o namo ala meteelete o na tũmota kana ngalĩ, nĩmaiawa vaa mekalanga ata, nũndũ vaa no kĩthekanĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto ũmũnthĩ nĩwakomana na komitii yĩ mwanya ĩla ĩkũthĩnĩkĩa kũthew'a kwa ũsĩ wa Ilovi kũya State House. Komitii ĩĩ nĩyasya ĩseso yĩĩ ya kũthesya ũsĩ ũũ yĩendee nesa na nĩyĩandĩkĩte amũika 20,000 kĩla mwai kuma yambĩĩa mwai wa 10 mwaka wa 2024. Kũngĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ũmbano wake wa mbee na komitii ya maũndũ ma ũtongoi na ũthũkũmi, Governance, Social Sector and Public Administration, nzamanĩ ya maminista kĩkalo kĩla kyatwaĩĩw'a mawĩkalonĩ make kĩsionĩ kya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na ripoti ya kamitii ĩĩ ya kũthesya mbũsĩ o ũndũ ũmwe na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kavindanĩ kala Mũsumbĩ William Ruto ĩkomanĩte na amemba a State House, nĩmawetie kana ĩseso yĩĩ kwa oyu ta yĩendee kũmamanzĩa amũika mawĩa vala amũika 20,000 maminĩte kũkwata mawĩa kuma ĩseso yĩĩ yambĩĩsye mweinĩ mũthelu. One aspect of this is actually the sewer. We need to contain the sewer that currently is going to the Nairobi River. And it's going to be a trunk of 54 kilometers of sewer that we are going to construct to make sure that all the sewer that is now going into the river, we put it in the sewer line and deliver it in the right place. And then, of course, we are going to do other infrastructure. We are going to widen the river. Tau kĩko nĩkĩminĩte kuma ũsĩnĩ wa Nairobi, Ngong na Mathare o ũndũ ũmwe na kũvandwa kwa mĩtĩ na ĩngĩ kwĩthĩwa na nasarĩ sya mĩtĩ 268. Tau Mũsumbĩ nĩwĩthĩie na mũkutano na ngavana na ayumbe ma mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Oneenea vata wa kwaĩlangya mũsyĩ ũũ mũnene ũla ũwetie nĩ ũthyũ wa nzĩ, o ũndũ ũmwe na ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Issues concerning the city of Nairobi are important, not just to the people of the city of Nairobi, but also to the government of Kenya, because this is the face of Kenya. Many people who visit Kenya, the first port of call is the city of Nairobi. And therefore, it is important for us to project the image of the country positively, and that starts with the image of the city of Nairobi. I have had a conversation with the county government of Nairobi. We've had one previous meeting before. We are yet to have another follow-up meeting to synchronize what the national government and the county government are doing in matters infrastructure and all other related social services for the city of Nairobi. Nũneeneie vata wa kwĩthĩwa na ilasi mbeanu masukulunĩ, kwongelanga matano kenda kwaĩlangya ũsesei na ũtandĩthya katĩ wa maũndũ angĩ. We have a challenge of classrooms in the city of Nairobi. I've discussed with many members of parliament and they have brought this to my attention. And it is important for us to partner with the leadership of the city of Nairobi, especially members of parliament, on matters education. I committed that we are going to work with the members of parliament to build at least 5,000 new classrooms. That's my target over time. We have made the first 500 million shillings available through the NGCDF to start that process. I would want us to work together to see how we can actualize more classrooms for the children of the city of Nairobi. They are very important to all of us. Kũngĩ nĩ kana mũnini wake Professor Kithure Kindiki kwa ĩvinda ya mbee kuma ĩtho kĩthito tawe mũnini wa president nũkomanie na maminista monthe mũsyĩnĩ kwake Karen. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana Mũneeni wa silikalĩ, Isaac Mwaura, nĩwavũthĩĩsye maũvoo ala methĩĩtwe maithiũũkw'a mĩtandaonĩ ma kana kĩwanza kya Jivaji Ilovi nĩkyose. Mwaura nĩwaĩkĩĩthya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya mwene nthĩ na vaina mũvango o na ũmwe wa kwosa kĩtheka kana kũkĩlekeelya kĩtũmĩwe kwa nzĩa itaĩlĩte. Silikalĩ ĩngĩ nĩyatetea moalyũku ala mekĩĩtwe ma umya wa koti, yasya kana ĩvinda ya kũtanĩa umya ũũ wa koti yavika, Akenya makatanĩa. Mwaura easya kana moalyũku ala mevo umyanĩ wa koti molotete kwaĩlya ũkwati wa ene nthĩ, ayĩkĩĩthĩsya Akenya maũndũ nĩmekwaĩla vate kũvinyĩĩka ĩngĩ. Naona uongo unaendelea kukithiri nchini. Nilimwona bwana mmoja akisema kwamba ati uwanja wa umma wa Jevanjee umeweza kuuzwa. Namwambie huyu ndugu yangu yule, na unajijua wewe mwenyewe kwamba hizo ni porojo. Hizo ni stori za jaba na jazba zako wewe mwenyewe. Stori za jaba na jazba zako wewe mwenyewe. Hakuna uwanja huo ambao umeweza kuchukuliwa na serikali, na sio vizuri kumharibia jina Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo wewe, ndugu yangu, hata kama unataka, unajua kuna watu sasa wamezoea, kazi yao ni kueneza uvumi na uongo na tetesi ili kuweza kuwakasirisha Wakenya ili waweze kupata traffic katika mitandao ya kijamii za akaunti za kwao hizo. Kwa hiyo tunakushutumu wewe na tuambie Wakenya tafadhali tusisikize uongo, kwa sababu watu waongo ni watu wabaya sana. Tumepiga hatua kama nchi, kama vile ambavyo tunaendelea kusisitizia kwamba gharama ya maisha imeweza kurudi chini kwa kiasi kikubwa. Ukiangazia sasa hivi hata bei ya unga imeshuka mpaka shilingi 89, 89 bob kwa pakiti ya kilo 2 ya unga. Kwa hiyo, hiyo ni jambo ambalo tunafaa kushukuru sana. Tunafaa kushukuru sana. Ukiangalia pale wale ambao wananunua kule Citizen Duka na kwingineko, unapata kwamba bei imekwenda chini zaidi. Kwa hiyo, sasa sio ile mambo tu ya kusema, kwa sababu wakati mwingine watu wanasema, "Oh, maisha yamekuwa bei ya juu." Ni kweli, unaweza kahisi vile, lakini ni vizuri tuangalie takwimu, ndiposa tujue kama huo ni ukweli ama tu ni hisia.